Wewidangan terutama tanah lot. Ya. Yén sing nawang tanah lot. Lingkungan yang indah, alam semesta yang luar biasa, karya Ida Betara. Taksu nih. Taksu di dunia, itu jemur tangan Indonesia. Dunia. Dunia sudah. Tanah lot destinasi pariwisata. Jadi gini. Iya. Cék ke Penepi. Hah? Oh, lingkungannya tolih, keasliannya tolih. Pang sing ada sampah plastik gitu. Betul. Elak ati nih. Benar. Dan pada berjalan. Jalan. Ayo, jalan. Tuh. Jalan, jalan. Nah. Tancap, tancap. Kula cari les dari aku. Kok patuhin jak kula? Kawin silang. Kawin silang, berarti kawin silang loh. Silang. Oh iya, kok. Ini sih kawin silang ya. Man? Ke dinas peternakan aku. Oke. Kawin suntik. Ya. Hah? Mun kawin suntik apa lekat? Model. Eh? Wah, oke. Nggak boleh gitu sama cewek lo, Bli. Eh, jasa aja. Eh, goyang, goyang, goyang. Oke. Ini ngomong realita nih. Ya, kenapa? Ini sih ngingetin tepuk di anu, di penyi, nah. Nyi. Oh, nyi. Iya, peculin di mobil, ya. Heeh. Eh, pecalangan di Siteng tuh, sama tato tuh, kesiap. Oke. Oh, pas ya peculin di mobil, di parkir undangan tuh, cewek cantik, bawa tas, apa katung. Pintu mobilnya. Aduh, kok gelap banget ya. Cewek bener, cewek sekali. Nggak ada lah gini-gini apa sepeda gayung, muyang-muyangan. Krok, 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 krok. Wah, hilang bunyi ceweknya. Oke. Woi, brengsek. Benar orang gitu, beli nak kéngkén dah somplok, ya, masa saya kejut. Hati-hati, jangan. Ingin? Ya, malah ada informasi di belakang. Ingin? Dari anggota keamanan kepolisian. Maksudnya? Dia ini salah satu anggota intelijen. Polwan? Maksudnya? Intelijen. Intelijen. Dilengkapi dengan satu unit senjata api. Laras panjang. Sing. Dinamit. Sing. Bom. Sing. Kenapa? Satu pistol, dua pelor. Eh? Kéngkén. Iya, tengah apa? Ah, tak mau ya. Enggak. Tong, tong. Eh? Aduh. Ini mati balik. Ini, kita Betara dari saksi ini, cang jujur terus terang, yén cang. Kenapa? Yén cang uling pidan pamajak nyi, terus pada jani cang orang sing di Tanah Lot di festival pertama, deh. Ini nepuk nyi uling bangkiang menekan. Kenapa? Bangké makita nguliang kurenan cang. Sekan. Makita nyuang nyi. Di depan. Sekan. Aduh. Ini uling bangkiang menekan. Heeh. Uling bangkiang ngenunang. Engkén. Makita ngelaplap, Mas. Maksudnya? Terus ketikung kelijang. Iya, nak kéngkén, nak cewek orang masih muda kan remaja gitu tau. Eh, nak masih energik nawang beli. Iya, lihat nyemingkir. Hai, cewek. Halo. Aduh. Cing muda. Astung kala. Wah. Milu-milu kurenan cang kan. Kenapa? Oh. Cewek. Iya. Kamu tahu nggak? Apa, Bli? Perbedaannya kamu sama Zaskia Gotik. Apa perbedaannya, Bli? Kalau Zaskia Gotik, goyang itik. Nah, kalau aku? Goyang katik. Wow, keren. Aduh, Ija, ada nak cewek goyang gitu. Ini luwung ngerayu apa tuh? Oh, ini luwung, ini luwung. Yang bagus. Yang bagus. Hai, cewek. Eh, kok gitu? Hai, cewek. Halo. Kamu tahu nggak bedanya kamu sama Ayu Ting Ting? Apa bedanya, Bli? Kalau Ayu Ting Ting, yes, lagunya alamat palsu. Kalau aku? Kelamin palsu. Eh, sekarang ada dua. Yang nawang. Engkén tuadané larutan Capcak Tiga. Maksudnya? Coba tes nih, Men. Coba tes muda sih. Eh? Aduh. Karena ini harus menjawab sih. Apa? Astungkara. Enak, biar masa iya orang laki itu mau astungkara. Enak ini. Udah kena tularan kurenan cai. Ya, lagu-lagunya. Rayu yang bagus, Bli. Eh, gending aman nggak, gending, gending? Nya, ada yang gending? Nih bungut, nih bungut bekecot sih. Ih, bekecot. Kan saja bungut sini tuh. Omang, omang. Hah? Bekecot pas lambat. Ya, mama. Lo. Yang. Kenapa? Jangan begini. Nah, menggending, nah. Gending ya, kali. Lo. Apa? Wah, eh. Kenapa, Beli? Pasih kok. Terus? Kok dan mama ini? Iya, kan mau kenapa? Sama gini. Nah, kalau syair lirik lagunya seperti itu, lo malu aku dia jawab nih. Iya, kan lo. Nengil, nengil, nengil kan pokoknya orang astungkara. Nah, yang ngalen magending. Lo inget ke dugas, Ibnidas. Dugas Ibnidas. Mabalih bulan. Balih bulan. Itu di pesisir tanah lot. Pesisir tanah lot. Garang yu yu. Iraga kodaduan. Au. Au. Iya, astungkara. Woi, garang yu yu astungkara. Hah? Yo, ya. Inget ke di bongkol gedange. Di bongkol gedange. Lo dari janger. Janger, janger. Beli iku dari kecap. Dari kecap. Beli sing berdaya. Keke. Jani ilo suba dua kelian. Bocor beli. Aha. Nekor ilo. Uling pinang. Uling pinang. Suba macaling. Hah? 12 karya. Ngalahin beli. Ngalahin beli. Di tanah masak. Di tanah masak. Nangis sampai. Nangis sampai. Di tanah manis. Jani manis. Au. Lalu kepada si. Lo. Ya. Inget tugas di perempatan Pesiapan. Ah, perempatan Pesiapan. Lo madagang canang. Dagang canang. Beli teka, lakar mau belanja. Si. Lakar mau belanja. Ajak beli. Uling kaja. Ngaba Vespa. Teng, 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 teng. Apa pun? Apa tuh? Munyi Vespa. Udah jelek gitu ini. Wah, jelek, iya, orang yang bagus. Bagus enggak? Munyi deh, Ben. Apa? Teng, teng, kadang, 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 kadang. Komunitas besar tuh. Iya. Kadang, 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 kadang. Kita belanja lagi. Oh, di tikungan Pesiapan tuh. Teng, teng, teng. Apa Vespa? Ada orang canang. Sok, teng, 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 teng. Cicik. Langsung dongkrak. Adi kedang sih, Madan. Dongkrak dua. Masa sahabatan kan? Sengaja barang gitu. Eh, kelapa tuh, mau nak yang apa? Oh, ya. Eh, toko tuh di selakan. Wah, ini ciwet. Jangan kamu dadanya. Tengok kiri, tengok kanan. Baru nyebrang. Ah, pastikan aman. Safety driving. Cewek. Iya. Yang numas canang. Canang? Apa tulis ini? Oleh Vespa. Cewek kan uang Vespa itu kan. Wah, tunggu asik mau belanja hilang Vespa jadi. Oh, harus waspada loh. Nah, nah, jangan nongosin masih hilang. Ci nongosin. Masih hilang. Udah tuh, ci sing ada di itu. Jadi Vespa jangan. Nah, mau silapin. Dek, tiang numas canang ceper. Canang ceper. Selain. Oh, nggih. Napi malih? Lengkap, kemang rapi, pisang. Hah? Ampunnya lalah nih. Ya. Ah, ini beli canang apa beli rujak? Oh, canangnya. Oh, ya. Lalah. Napi malih, Beli? Iken bunga lebih. Ah, bunga, bunga pacang, Rara. Dados. Oh, pacang. Kuda niki? 1 juta. Hah? Beli canang 1 juta. Sekalian angon bener. Berat, nggak mahal ini cukup. Nah, ini berat, beraturan. Wah. Pacang, Beli. Nih. Pacang 1.000 campur nih. Dan, Man. Ada siu nak 1 juta. Ih, pacang 1.000 ngalih. Oh, dan 1 juta? Ih, pacang 1.000 ada ane beli, ini biru tuh. Oh, nggih, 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 nggih. Ini lebih lengah, cuma nak pecah 1.000. Ngalih, ngalih. Ah, bungkus beli. Dan ada lagi. Ada. Weh. Ini lengah-lengah. Ini masih dagang canang, patut kalau pisakan canang. Kenapa? Mau beli canang tuh pasti bungkus. Terus? Sagang kan itu masih. Nggih. Dagang toko bangunan di puan yang beli bakureng. Nggih. Oh, beli bakureng lima kali. Bungkus, Pak. Sing, kepapak. Sing, beli maksud ya, nyén nawang ke langsung matanding di Ah, yang beli kanan masih bungkus. Ampun, nah, bungkusnya dumun, Bu, nggih. Man. Riki selain, Ah? Ayah bang langsung riki. Ayah Betara Guru tiang. Yang kedua. Eh, awak, Bapak. Bungkus, bungkus. Bungkus, nggih. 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 Iki, nggih. Ah, sampun. Sampun. Ini, nggih, beli. Aduh. Ini, nggih. Wah, bencong. Teng, teng, ganteng, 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 ganteng. Iya. Vespa cang langsung ciut mental. Hah? Siok mental langsung berubah. Tuni teng ganteng, ganteng. Tuni luwung tenang ganteng, ganteng. Nepuk bencong lagi nih. Apa? Tong, tolong, tolong. Tong, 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 bencong, tong, tong, tong. Mengkol di kesiangan, tong, tong, tong. Lepas lewat bypass, tong. Dia jelek begini. Enggak. Dorong, dong, dorong, dong, dorong, dong. Beli, jangan awak, ya. Wah, bangke kan cuma apa HP-nya? Astem kare. Jangan awak, kan gitu aja saja. Aku nelung, ya. Lu, nih. Aku makan itu nih luwung nak beli. Ija omange bisanya. Punya omang tuh sing nyambar. SMS balas-balas, telepon sing angkat-angkat, mai alasan lo mana? Yang luas di pisan jeli. Oh ya, jeluas kali beda. Beli sing perlu curiga, percayakan dewek yang dia tak harus setia. Bebanannya ngajak pesudo omah. Ibi nak lengan, ibuan nak kumisan, di telung sing misi tendang. Aduh, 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 aduh. Duh, sing aman-aman, omang pesu, padang keluyuran, aget beli nak sabar, omang tunangan. Ija beli di pisan jeli. Bujang beli tu sing teka-teka. Yang hukum kija-kija, yang mengatur sang beli ganti jani yang mengkente. Beli luas di pisan jeli. Ija beli. Beli luas ngalih mitra. Ih, jangan aja. Adi jujur saja nak wani. Bujang orang nih, ija beli nih. Woi, nih macam-macam. Udah ngajin-ngajin masyarakat boyo-boyo mau mitra, mau mitra, ngawah. Mitra itu adalah salah satu yadnya. Ah, ada panca yadnya, ya, dulu. Maksud? Panca yadnya, dewa yadnya, ada. Resi yadnya, ada. Manusia yadnya, ada. Pemitra yadnya. Ah. Pitra yadnya. Oh, pitra yadnya. Pitra yadnya, memitra. Mudah mitra. Apa madan mitra? Apa? Mitra timpal, mitra pasawitran. Apakah arti sebuah kekayaan tanpa mempunyai rekan-rekan dan sahabat di sekitar kita? Oh, maksudnya mitra itu sing keselingkuhan? Bukan. Patuh cara dini. Engken. Engken membangun sebuah ekonomi kreatif tanpa mitra-mitra atau pembantu-pembantu atau sponsor-sponsor. Oh. Pemerintah adalah sponsor paling besar untuk mensejahterakan rakyat melalui wisata kuliner. Oh, gitu. Ija beli sing demen tinggal mitra. Nah, iya, sayang. Tiket kebelek ni nawang. Iya. Neng ai ini Patuh kan cara gitu, do. Sing lain benah magending cara gitu. Rebut rasanya. Ling busan. Ya, yang kan walik ni kadang dia pedidin ya. Yang ngelat timpal sing jok beli kan dua yang ngelat mesti timpal. Cekek, marah tekeling salon. Ah. Kemarin kita nih. Ah, ayo agak endepan meneh kayaknya. Ada mencang? Ah. Tambang lah. Hah? Tambang lah. Coba ceritain, Bli. Tambang, tambang. Sini mana landung nih? Tambang ya. Oke, dah. Hah? Kau ini. Yang kau ini. Nah, coba. Wanita single, tunjukkan pesonamu dari sekarang. Wah. Sudah take me out. Ade. Ini mana? Ade. Oh, Ade. Iya. Tambang lah. Amun nyandingin kurang jangan. Ini nawang astungkara akrab. Iya. Kali kocak memang. Jambut. Iya. Bongkok juang mengen apa kedua? Wah, adi jumah apa jelek di bin juang ketikung. Hei, apa tuh? Latihan promosi nyi orang jegég, jenengné gitu. Beli namanya nyi orang jegég, orang ke salon. Eh, punya ngaku ke salon, banyak jegég, udah kéné jenengné. Terus nak istri. Wah, dados tiang mataken. Dados. Ampun makelo dadi jelema. Hah? Eh, ada cewek genep nih. Cewek genep. Maksudnya? Oh, jadi bikin batis itu nih. Genep kenapa? Genep tuh, jai isen cepit. Udah ngelak-ngelak hati kan orang. Tapi lu salon. Dong nih, udah gua meremboni nih. Dong nih, ceremi Jakarta aja namanya. Nah, ayo pesan mereka merebonding. Ayo lu, wong ini. Wéh. Tadi kalau siap mau lablab, mau belungasan tas. Deh. Deh. Jamon ini lantang. Astungkara. Kemudian nih, Bang Dede. Nenek, nale mai nenek. Oh iya, ini. Benar, benar, benar. Dan ini Denzel udah bilang nah. Udah langsung beli. Enak kenapa nih? Ada dari staf kru berpesan. Nanti udah salai jangan kasih budal dulu. Oh, sing mulih. Ampunang mulih jumur. Mana dia? Soalnya besok masih ada acara selanjutnya. Oh, jangan ini. Yo, acara nih salon nih. Apa tuh? Desa Rai kelawan pekelem gitu. Eh, emang kulit bilang bungkam ya? Pekelem. Ah, aja. Kemudian, nasi cara kakul ngemu ulung. Dong, maksudnya? Motor gading, demen merebonding, bangkiang aja jegég, demen nganggo legging. Asik. Mau semir gading, percis cara kuluk beking. Kuluk beking nih, astungkara. Kuluk beking, luangan beli, asal ini beli. Ah. Itu kayak cara Michael Jackson gitu. Michael. Michael. Ini nak Michael. Michael Jackson. Oh. Wah, di sini kéné. Aku cara celana kurang cara. Hah? Celana apa tuh? Anu, G-string. Eh, new, new, new. Apa? Baru. Oh, baru. Oh. Oh, apa nih bahasa Inggris? Saja. Bahasa Bali kan ini belepotan pokoknya. Eh, mending, mumpung ada di Pani. Hah? Mending dawet, dawet, dawet. Magending? Oh, dawet aja, aja. Dawet apa tuh? Cewek, cowok, mending bareng dawet. Oh, sing dawet ada anu. Cendol, cendol. Eh, bangkén lasan. Duet. Duet ada anu tuh beli. Dawet. Yang jak dua, duet. Ayo, yang jak telu? Riet. Oh, yang jak pat? Pret. Yang jak lima? Keprek, keprek. Duet, duet. Duet. Lagu apa, Beli? Wah, jak pat, pret, nah. Dia jam isi tadi bencong, cek, ya. Tadi nak muani kan mah jelek. Tadi bencong. Dugas tiang ketemu Beli, suba ada rasa di hati Beli. Makanya manis kan tiang. Iya. Nanging sebet payun tiang, sekati tiang nawang Beli. Sampun telah cinangan. Pesaut. Ini kan mati. Udah duet. Dugas Beli ketemu adi. Ya. Mula rasa kenteng di hati. Mantap. Adi makanya manis kén Beli. Masa. Nanging sebet payun Beli. Muja sebet. Disuban seket-seket ketemu adi. Kenapa yang beli? Adi anak muani. Wéh. Sakit. Sakit. Jijik. Eh, kok jijik? Merasa yang Beli tekén adi. mati. Apa jet mati? Jet mati motor. Lain cewek jet mati. Jet mati. Jet montok, kalau mati. Jalan. Ya. Adi nakal beli nu nyayangi. Adi selingkuh beli masih nyayangi. Adi sanget bakat sing ngenehan beli. Kéngkén carané malingi. Kok gitu? Udah berat. Apa ke dinas peternakan apa? Ah, macam-macam. Yén sing ngidang nih jak dua melingin. Kéngkén. Iya, agak jatuh. Ya. Ini maksudnya lu, nah, eh. Sebilang beli nepukin, tonyo beli inget ajak gilo. Oh, iya. Kéngkén maksudnya? Tonyo. Astungkara tonyo. Terima kasih Tuhan. Eh. Ngedel yén peningan. Tadi ngeling apa? Beli nginyakin adi sirep di pesaréan. Mesabung putih kuning, ragan adi sirep. Eh, mati tuh. Nah, majalan pelan-pelan ya, majalan. Eh, tuh bangé mati. Tangan tulisan. Engkén. Amor Macincil. Ah. Astungkara. Ya. Demen, nah, saja ngawak, ya, nah. Beli sing dadi nak kéto, jak nak luh, beli. Jak beli dadi. Yé, jak nak luh, nak dadi. Ini lu anu, ya. Nak luh, jak dua luh, dua muani, ini kéngkén. Ini dia mau melayuran. Oh. Dia luh, dia muani, ya. Eh, kenapa? Kan ada alasan di sini. Oh, salah-salah betul. Eh, ini kan vaksin makelu. Ini aku aman tugas kok jago hidangan ini. Betul. Iya. Ini. Eh, terus siapa sih? Iya. Apa dia metakon? Iya, beli jak dua nih, iya. Ini tugas uling di provinsi dan kabupaten, Hah? Termasuk tugas uling di Betara. Iya. Itu dia apa sih? Aduh. Wah, sisyan kuruang sanak poingan. Eh, jadi apa sih? Kira niki. Tapi calon arang. Eh? Lah, enak lumampah poingan itu. Ijo. Wali kanang. Ijo deh, nah. Siap. Cing aing kan. Calon arang ngawak. Tetep kene. Oke. Sebagai generasi muda, mari satukan barisan, mari satukan visi dan misi untuk ikut menjaga dan melestarikan melalui event Tanah Lot Creative Food Festival and Arts. Nah. Kita ikut membantu program pemerintah untuk melestarikan seni budaya dan destinasi pariwisata. Ikon Tanah Lot yang kita banggakan, yang dibanggakan oleh Kabupaten Tabanan. Ayo, ayo, nanti kita kalau ini yang presiden.